Agréoch grúpa tradiisiúnta Gláiste Fádraigh. Bíad Martin, Deirdre, Aoife agus Seán a bhí sa grúpa. Bhíoh siad a cleachta gám lóin agus téis na scoile gach luan agus céadaín. Bhain siad an hainehas na seisiún seo. Ba cheoltóirí den chiad sco an ceathracha. Hainach Deirdre agus Seán an idil, bhíoh Aoife ar a bheadóg stáin agus Martin ar a bheadóg mhuar. Bhíoh an máistedó rion faoi riocht ag an geola bhíoch acu. Bhíoh siad a scoil go dtí 5 chlog. Bhíoh ortha port nua gálam agus a chleachta gach seachtain. Obair chrua bhí ann agus bhíoh go leor ama i gceist. Bhí Deirdre tar seach troachta tnáite an ihe sin, ach lean sí ire leis an gleachta. Cleachta ag an máisteach do dúir Chile he féin. Chur siad isteach ar le an chunta é. Thug siad tá spántas an scopmhatha. Bhí córach an bhardáin idir riad agus na homathóirí eile. Thug siad an lá leotha. Dairig leotha a bhleath an chúige in dhéag sin. Chuig siad go phleacheol na héireann i litir canan. Bhí an áit dubh le daoine. Bhí an amuíocht anna dhéar. Bhí sceitmíní ar na scoláirí. Thug siad an lá leotha ríist. Hain siad ag ceolchanim na muitóirí an ihe sin ag a 8 chlog. Bhí ceiliúr an mórdóibh a Gláiste Fádraigh. Hain siad an ihe sin de bhúntóirí, scoláirí agus tuismitheoirí an chláiste. Dúrach gur bhua stairiúil bhí ann agus gur bh anna creadún de dul don grúpa. Chaibh an príomhide buochas le gach duine a thug láimh chunta dóibh.